February constituency ka parlo Thevang Baptist Church Ningkan phokep katalon jubilee paman pon bangso katalon jubilee amai long chapem pu pon bibisan rong piben sima chapem pu pon lapen jubilee amai puben frankia karju huji than pon lage Thevang Baptist Church monduli ki pon lage suri khrei kebra trox kebra phani kan simonduli e pon lo lasi peneng suri ni reng kor phor coin phai khri nyani ningkan phokebra Fuket kechok pusi pachini pon apen suri kris kebra toxic kebra phoni kan mondli ki pon hut ke toni kor ando pusi pachini pon apenon inkan fukep sertalan jibli hodon ke don kebra toxic ando pusi pherang ki kar jo hut than pon takte alang li kanen jin amne arju politics news report kabe on TV9 news etom phala kero paper pig lo pini Thevang Baptist Church apan ke isi Thedung ap Purkimoson kopi potba potelas aso monduli ningkan pharu kriser kebra troxikera pho si e lo seng lo la pen pini an ke ningkan phokep ke chok lo ningkan phokep ajak pute ke joy ke kali same ala tuma phan arna ma ke jadu na ke rabdun la pen atum ke claim la pen ke kroilong ka chipaduk long arna pe hirjume si arna ma hirjume puchela khasi ala tum pini an ala tum ningkan phokep ajubli katalon thek pena posi dak Thevang Baptist Church ke jatum members of ana phata be ninga klong pen chur par piglo la pen Mesen pen ana ke ja ke rabdun pen pod pachun long pa me pen pod rolo la pen jubli puke to bang potin da chini la ke kedam tanga porhot arnam ka do kawe asat kisu ke duk hainu sonsui ta ke pe jog don pen pini si ke jog wan arni sona tha la pen arnam pen ke jog wan ke pi pen pot puthot alang ni pan annong la pen adaga tur pathe je pan sina sona me ala tum ke deng pon thek pen posi si ke arnam hukum lo arnam lama long teng pen atum ke claim ke dam thek pen posi choro lo la pen arnam ta ninga rong ji la pen arnam ta answer here to me la so mono pg posi kroi la pen matha da se nili hin pela se ponchol lo Nona madnili NKB along executive secretary made claim chunbang asai sinili hadak cherap don bom manu pansita me kerupilo pipodma piniladang ningkan phokep kechok jubilee long nang litumbang si lahai RD nang epiduno pot ningarong lo lapen lancho ta kali jasamet jubilee pugupilo labang so lam ke arnam phan ili arnam iphan railo pinengkan ningkan phoan ningkan phokep ban arnam tuma phani pejok si kisung sonsuri chota kali papa ban pene pejok lo halabang so lam ka chematha lasi jubilee ke jasamet ke kapache thang arnam iphan erap lo lapen non puan ta arnam iphan rai bom lang alang kang hon la pen alang kang jinsu pen ajok niphan non puan ta ing hon bom lang pu alam kapache thang han lo jubilee ke sila bang so jubilee long kachetong atum anam pansita me nili NKBA license evangelist la pen daitor sub center in charge pen akiru pilo thank you nalu tu mada Thevang amondali long mondali ke kacheng ke pan ningkan to nili prangsi media akorte tumhan nili churu parpiglo lapusoni tum sertalona jubilee lo nanga chitong don theka pot asi nini tum mondali ke 1975 mondali e lo pen mondali 1975 mondali e det pen pining suri hinira inkoi rapho Januari tarik krehini abangke nini tum ningkan phokep kechok katalon aja nalu tu mondali ke chengke pastor matong kacheng nini tum mondali 1975 mondali e det pen kechengsia pastor ke janaram rongpi non present ke do pastor bang non marnitum present mate non ke dubom a pastor bang ke bidison rongpi tang nalu tu mondali ke don kan ke chengsi mondali ke bang la sohut ke ni tum furkimo ateng pen bulutang te la ni tum ke non ovegi mi posil an chini dun par pe sitame Furkimo teng pen pute pride don troxy back ajuk pensi penni pensi monduli ki epon tani ke cheng pen penang ajak dinggon ningkan phokep no non ningkan phokep nang ke chok nang tu mondali long don kan hem tu nong don non marni tum pining suri hinira inko rapho an bangke ni tum Thevang Baptist monduli bangke don phokep trok an arado nalu tu jubilee president amen
to nili tiripi amai phulo nili men edison rongpi pen mondulia nathu nili dikon ang horsi klembo